Casey of Casey and the Sunshine Band, and I'm here in Brazil. Hello, Mauri, how are you? Mauri, I just got your new CD, and I see I have three songs on the CD. That's great. Rock Your Baby and Shotgun Shuffle by the Sunshine Band, and of course, Keep It Coming, Love. Thank you so much for using my music. No, well, when I was writing Keep It Coming, Love, I was really just thinking what it says, keep the love coming, you know? You know how, like, you get in a relationship and sometimes you're really in love with someone and the love seems to, like, stop after a while, and I just wanted it to keep coming, you know? I mean, that's kind of what it was about. Keep it coming, love, keep it coming, love. Don't stop it now, don't stop, no, don't stop it now, don't stop it. Keep it coming, love, keep it coming, love. Don't stop it now, don't stop, no, don't stop it now, don't stop it. Don't let your well run dry, don't stop it now. Finalmente, aqui estamos nós com Casey, Mr. Casey, que é Harry Wayne Casey, que é o vocalista desta banda que atravessa gerações, mobilizando públicos com o seu repertório, especialmente a música que virou o hino nacional do nosso programa, Keep Coming Love. Keep it coming, love. Casey, como nasceu esta banda? Qual a história da banda? Como foi que ela nasceu? That's a lot of this. It's because that makes it a long story. I made the records, and then the records started. The band people I met, because I used to do performances with them, live performances before we were Casey and the Sunshine Band, and so I started making these records, and then the records started becoming successful. So I asked them, you know, would you come on the road with me and be part of the band? So I made the records first. And then the band kind of came second. Nós tínhamos uma importância quando a banda surgiu nos anos 70, nos anos 80, era disco, e a banda Casey and the Sunshine Band era uma das mais importantes. Eu queria que você falasse um pouquinho dessa época, porque os críticos dizem que não existiu nenhuma época mais criativa musicalmente do que esta, a década, a transição de 70 para 80. Casey and the Sunshine Band created the disco era, because when I started making records, I wanted to make records that people could dance to and people would have a good time to. And we created this certain beat that became the disco beat. My first song as a songwriter, it was a song by George McRae called Rock Your Baby, which was one of the first disco records. And Casey and the Sunshine Band was created in 1973. And then by 1978, the Saturday Night Fever came out, and they had the disco music, and, you know, it's just all something that we created back in 1973, and it's still, you know, happening today. Che sei diventata la mia lei, di tutta una vita per me. È un briciolo di pazzia. Isto mesmo, estamos com Eros Ramazzotti e aqui está a estilista Anna Van Hoff, que é amiga de Eros. Lei parla italiano. Parla italiano. Eu não. E tem uma casa em Milão e hoje é nossa, porque está radicada no Brasil. Tudo bem, Eros? Tudo bem. Como estão as coisas? Cada vez melhor. Passa o tempo. Passa o tempo. Eros Ramazzotti, eu já disse para vocês, vou repetir, vendeu 40 milhões de cópias ao longo dos seus 27 anos de carreira. A última vez que estiveste no Brasil foi há quanto tempo? Quatro anos. Quatro anos. Sim.
Sta la ora di voltare, non è? Anna. È già ora di tornare. Sì, sì, l'anno prossimo. Você vendeu 40 milhões de cópias. A gente sabe da qualidade da sua música, da beleza das suas canções. Uma das músicas de Eros Ramazzotti foi tema de uma novela importante do Brasil, a novela Torre de Babel, Cosse della Vita. Você... Quei momenti fra di noi, i distacchi e i ritorni, da capirci niente poi, già come vedi, sto pensando a te. La cosa strana è che conoscevano la canzone, ma non la mia faccia. Perché? È perché c'era la mia voce, ma non c'era l'immagine, capisci? Questa è stata una cosa che ho notato quando poi sono arrivato in Brasile. La gente non mi riconosceva, però appena sapeva che ero io, mi faceva i complimenti. Conti un pochino della sua storia per il Brasile, un pochino della sua storia. Com'è che você si interessò per musica? Ho sempre amato suonare e cantare, da quando ero molto piccolo. E giocavo anche un po' al balloon. Football? Sì, al football. E, però era molto impegnativo giocare a calcio. Eh? E allora ho scelto di fare musica e ho scelto di cantare, dato che la mia voce è anche abbastanza particolare. Ho iniziato professionalmente verso i 16 anni e poi mi sono trasferito a Milano e qui sono cambiato tanto. Maravilha, que maravilha! O pai do Eros era pintor, mas também chegou a gravar alguns discos, seu padre, não? Negli anni 60 si è fatto una trasmissione in Italia che si chiama Canta Giro, ma mio nonno era quello più, diciamo, addentro alla musica, quello che mi ha trasmesso l'amore per la musica, per la melodia. Epoca di Rita Pavone. Rita Pavone. Você gravou com Tina Turner, gravou com Cher, gravou com Joe Cocker. Foi uma boa experiência? Anastasia, sim, muito. Dalla prima experiência que eu avuto com Patsy Kensit, all'ultima com Anastasia, è stato un'esperienza importante. Yes, you know it's true that I just can't stop thinking of you. No, I just can't pretend all the time that we spent could die. I wanna feel it again, all the love we felt then. Oh yeah, stop and sound alone. What it does mean for you? Keep coming, love. What your inspiration? Well, Keep It Coming, Love is just it's a love song, and it's about. It's about love never stopping, that, you know, that you want love to just keep coming to you and not away from you. And that's what it was about. Don't let love stop. I don't know. I mean, I was just feeling that so many times you think you're in love, or you want to be in love and you love someone, but you're not getting it back, or the love just stops all of a sudden. So. I think that's what I was thinking, that I don't ever want, you know, the love to stop. Música brasileira, o que é que você mais gosta? Quais são as coisas que você conhece? Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking. Yes, I mean, you know, the real girl from Ipanema. It's here. She's my friend. No, I
on my iPod, I have some song from Rio with Love. You know, I have some Brazilian songs on my iPod. I don't know all the names of them. I just know the rhythm and the music. I love all kinds of music from all countries, from all over the world. I'm just a lover of music. Vocês viveram um momento áureo da juventude na década de 70, de 80, um momento áureo. Como é o cenário da música da juventude que você vê hoje? Traçando um paralelo daquela juventude onde você apareceu com a sua banda e a juventude de hoje. I mean, I don't know what they believe. You know, the world has changed so much since we put out music. I mean, you know, there's so much hatred now and, you know, fear and things. And so this generation lives in a whole different world than I lived in back then, you know. So it's definitely changed. Hopefully it's for the better. I don't know if it's for the better. I wished it was. Sometimes it's kind of scary to know what they're going through and what they're having to live through in their lives and the life that I lived or you lived. It was much more simpler, much more love and caring. And today everybody's just lost, and I don't know. It seems that everyone's lost. The music's the same way. The music seems to be lost. I mean, everything that they put out today is just a repeat of what came out in the 70s and 80s. It's nothing original. It's just a copy of everything from the 70s and 80s. So, and it's sad that there's nothing creative with other computers. They just take things from everybody and make it something new. And it's not really new. It's not new. For your son, keep coming love in my show. Thank you very much. Muito obrigado. KC, direto de Punta del Este. Keep it coming love. Keep it coming love. Don't stop it now. Don't stop it. No, don't stop it now. La musica romantica è la musica prediletta degli italiani? Beh, sono le nostre radici, sì. Però devono anche essere, diciamo, mixate con quello che è il presente. Certo, io non posso fare rap, cioè, non è il mio hip hop, sai, questi generi qua. Io sono un melodico che però guarda avanti. Você tem una figlia? Io ho una bambina di 11 anni, sì. Sì, ma non sta casato? Sono casato o separato? Casato o separato? Separato, sì. Sta a procura di una nuova princesa? Io sono qua. È la cerca di un nuovo amore. C'ho ancora qualche anno. E agora vou pedir ao Eros para que ele nos conte sobre os seus próximos shows. Próximo concerti, è così che si fala. I prossimi concerti. Prossimi concerti. No, per adesso faccio il disco, farò il disco nuovo che uscirà l'anno prossimo, dopodiché ci sarà una tournée. Due. No, E2 diciamo è il best of, ma ci sarà un disco nuovo che sarà di tutte canzoni originali, ecco. Sì. E poi dopo il tour. Você compõe também. Quantas músicas você já compôs e que você próprio interpretou? 150 canções, penso. Tudo isso? Sim. Me gusta tocar a guitarra. Deixa uma mensagem especial que no Brasil tem muitos que te admiram, muitos que gostam de você, que compram os seus discos, e eu quero que através do nosso programa da Rede TV você deixe uma mensagem. Te amo, Brasília. Arrivo.
quando vuoi. Roma! Oh, yeah. Grazie, non esiste io.